İlya, açan stresa gelerim, pek çok tatlılık iyerim. Ne yapayım? Otur, annadacam. Sana en büük sevinmelik sadecä imäk mi getirer? Senin yaşamanda prioritetlär var mı? Başka iş taa önemli imektän nedir? Aylän mi? İşin mi? Dostların mı? Allah mı? O sadecä imäk mi kaldı? Koy onu burayı. Taa bir iş. Biz iyeriz yaşamaa deyni, ama yaşamêêrız imää deyni. Biz diiliz hayvan. O hayvannar yaşêêrlar sade imää deyni. Üçüncü. Streslär ilaçlanmêêr imäklän. Ama onnar ilaçlanêr inannan Allaha. Bibliya okuyarak, dua ederäk, kliseyä gideräk, inancı insannarlan lafederäk, Allah başlêêr bizi ilaçlamaa bu iştän, streslerdän. Da biz üüreneriz vermää yaşamın zorluklarını Onun elinä. Da O başlêêr yardım etmää bizä. Bu hristiannıın derin bir sekreti. Allah bizimnän. Saa ol. Ama biraz çokolata faydalı fikir için. İyecän mi? Yok, yok.